Rumah Tuhan di Yerusalem sudah menjadi pusat membeli belah dan bukan lagi tempat menyembah. Lima, enam, tujuh, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ada tertulis, rumahku rumah tempat berdoa, tapi kau jadikannya sarang penyamun. Yang menuju ke arah binatangku. Halang dia, halang dia. Panggil pengawal, panggil pengawal. Penentangan daripada golongan pemimpin politik dan agama bertambah hebat sebab orang ramai mengistiharkan Yesus sebagai raja. Aku tahu ramai orang menerimanya sebagai raja. Raja? Raja pengemis dan pelacur? Kami pernah lihat orang sepertinya. Mereka datang, mereka mengaku, mereka pergi dan dilupakan. Jangan kamu buta, pengikutnya semakin bertambah. Orang ramai menghormatinya. Dan pikir dia raja? Aku memberi amaran kepada kamu. Jika orang ini mengancam keamanan lagi, aku akan cari kamu. Mungkin dia betul. Sudah tiba masanya kita bertindak. Semasa kumpulan munafik di kalangan guru Taurat dan Farisi semakin ditentang oleh Yesus, pengikutnya dari kalangan Yahudi bertambah. Begitu juga penentangan daripada mereka yang dikejinya. Semasa di rumah Tuhan, Yesus nampak seorang janda miskin mempersembahkan 2 keping mata wang kecil. Tak bolehkah kau beri lebih banyak lagi? Sesungguhnya, janda ini menderma lebih daripada yang lain. Sebab orang lain menderma daripada kekayaan yang berlebihan. Tapi janda ini walaupun miskin menderma semua miliknya. Beritahu kami, apa kuasamu mengatakan semua ini? Siapa beri kuasa seperti itu? Aku bertanya padamu, siapa memberi Yahya hak membaptis, Tuhan atau manusia? Apa harus kita jawab? Jika kita katakan dari Tuhan, dia akan katakan, kenapa kau tak percaya ya? Jika kita menjawab manusia, orang ramai akan merejam kita dengan batu. Mereka semua yakin Yahya itu seorang nabi. Kami tidak tahu datang dari siapa. Aku juga tidak memberitahu dari siapa kuasa ini. Ada seorang yang mempunyai kebun anggur. Dia menyewakan pada seseorang dan tinggalkan rumahnya. Apabila anggur itu sudah masak, dia mengantar hambanya pada penyewa untuk mengambil bagiannya dari mereka. Tapi penyewa itu memukul dan menyuruh dia balik tanpa apapun. Maka dia mengutus hamba lain. Tapi ia juga dipukul oleh penyewa itu dan disuruhnya pulang tanpa apapun. Lalu dia mengutus hamba yang ketiga. Tapi ia juga dipukul dan dibuang keluar. Maka Tuhan itu berkata, apa yang harus kubuat? Aku akan mengutus anakku sendiri. Tentu mereka akan hormatinya. Tetapi bila penyewa nampak dia datang, mereka berbincang. Dia ini anaknya sendiri. Mari kita bunuh dia dan hartanya jadi milik kita. Teruskan lagi. Lalu mereka membuang dia di luar dan membunuhnya.
Apakah yang dilakukan oleh pemilik kebun kepada penyewa itu? Dia datang dan membunuh mereka dan memberikan kebun pada penyewa lain. Apakah makna petikan ini? Waktu yang dianggap tidak berguna dan dibuang oleh tukang, ternyata lebih penting dari yang lain. Setiap orang yang jatuh di atas batu itu akan hancur. Dan jika batu itu jatuh ke atas seseorang, ia akan meremukannya. Guru, kami tahu apa yang kau ajar itu benar. Kami sadar kau tak pandang pangkat seseorang, tapi kau mengajar kami tentang kehendak Tuhan. Beritahu kami, adakah kami salah menurut hukum kita membayar cukai kepada kaisar atau tidak? Berhati-hati Tuan, dia coba menguji kau. Tunjukkan padaku duit perak. Muka dan nama siapakah terukir di sini? Kaisar! Maka berilah kepada kaisar apa yang milik kaisar. Dan kepada Tuhan semua yang milik Tuhan. Apakah jawabanmu terhadap itu? Maka tibalah hari raya roti tidak beragi yang dinamakan Paskah. Dan Yesus menyuruh Petrus dan Yahya menyediakan perjamuan Paskah. Aku rindu makan perjamuan Paskah ini bersama kamu sebelum aku menderita. Aku beritahu, aku tidak memakannya sehinggalah maksud perjamuan ini digenapi dalam kerjaan Tuhan. Kuduslah Engkau ya Tuhan, Raja semesta alam, yang menyebabkan pokok berbuah. Ambillah ini dan bahagikannya. Aku berkata kepadamu, aku tidak meminumnya sehingga Tuhan mendirikan kerajaannya. Kuduslah Engkau ya Tuhan kami, Raja semesta alam, yang menghasilkan roti dari bumi. Inilah tubuhku yang kuberikan untukmu. Buatlah ini untuk memperingati aku. Cawan ini perjanjian baru yang dimeteraikan dengan darahku, yang tercurah untukmu. Tapi lihat, tangan orang yang mengkhianati aku ada di sini juga. Anak manusia harus mati seperti yang ditentukan Tuhan, tetapi celakalah si pengkhianat itu. Tidak mungkin. Tidak mungkin. Mustahil. Siapakah pengkhianat itu, Tuhan? Yang terbesar di antara kamu menjadi yang termuda. Dan pemimpin mesti menjadi seperti hamba. Siapakah yang lebih besar? Yang duduk untuk makan atau yang melayani? Tentulah orang yang duduk. Tapi aku berada di antara kau sebagai pelayan. Kamu telah bersama aku selama ujian yang aku hadapi. Sebagaimana Bapakku telah memberi aku kuasa untuk memerintah, aku juga akan memberikan kamu hak ini. Kau akan bersama-sama aku dalam kerajaanku.
kamu akan duduk di atas takhta memerintah 12 suku Israel. Maka itu tiada pengkhianat. Simon, Simon, dengarlah. Iblis ingin menguji kamu semua. Seperti seorang peladang memisahkan gandum daripada sekamnya. Tapi aku berdoa untukmu, Simon, agar imanmu teguh. Apabila kau kembali padaku, kuatkanlah saudaramu. Tuan, aku bersedia dipenjarakan bersamamu dan mati bersamamu. Aku beritahu engkau, Petrus. Sebelum ayam berkukuk hari ini, engkau sudah menyangkal aku 3 kali. Bila aku mengutus kamu tanpa dompet atau kasut, adakah kamu kekurangan? Tidak, langsung tiada. Tapi sekarang siapa yang ada dompet mesti membawanya. Dan sesiapa yang tiada pedang menjual jubahnya dan membeli satu. Aku beritahu kamu, ada tertulis dalam kitab suci, dia dianggap sebagai penjahat. Dan apa yang tertulis tentang aku sedang digenapi. Lihat, di sini ada 2 pedang, Tuan. Itu cukup. Majelis ketua imam bermesuarat untuk mencari jalan membunuh Yesus. Lalu iblis merasuk Yudas Iskariot, salah seorang daripada 12 pengikut Yesus. Yudas bersubahat dengan ketua imam untuk memerangkap Yesus. Yesus pergi ke Bukit Zaitun untuk berdoa. Berdoalah agar kamu tidak jatuh dalam pencobaan. Yudas Iskariot mengkhianati Yesus hanya karena 30 keping uang perak. Yesus tahu bahwa masa kematiannya semakin dekat dan dia berdoa. Bapa, jika engkau mahu, jauhkan cawan ini dariku. Tapi, janganlah kehendakku, melainkan jadilah kehendak-Mu. Seorang malaikat menjelma kepada Yesus dan menguatkan dia. Peluhnya menitis ke tanah seperti darah. Kenapa kau tertidur? Bangunlah. Berdoalah agar kau tak jatuh dalam pencobaan. Yudas, dengan ciumankah kau mengkhianati anak manusia? Tuan, bolehkah kami serang dengan pedang? Mari, tangkap dia. Sudahlah tuh.
mukjizat. Perlukah kau datang dengan pedang seolah-olah aku ini penjahat? Tiap hari aku berada bersama kamu di rumah Tuhan, tapi kamu tak menangkap aku. Tapi inilah waktu kamu bertindak. Bila kuasa kegelapan memerintah. Tangkap dia.